Governu autoriza empreza Waskita Karya halo espansaun ba pista aeroportu Comoro iha kalan de'it, nune'e labele perturba movimentu aviaun nian. Loron hirak liubá, empreza internasionál PT Waskita Karya hahú lori ekipamentu pezadu sira ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi hahú ezekuta servisu. Tuir kontratu, PT Waskita Karya responsavel ba tore kontrolu no espansaun pista, maibé empreza ne'e sei ezekuta uluk servisu espansaun pista nian. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manetelu hateten, durante ezekuta servisu espansaun pista, autoriza servisu iha kalan de'it, hahú husi tuku 6 lorokraik to'o tuku 6 dadeer, nune'e labele afeta ba movimentu aviaun nian iha loron. Ida-ne'e ha'u ko'alia beibeik, aeroportu ne'e ida be runway ne'e kan toma konta husi Waskita. Konstrusaun la'o, movimentasaun aviaun ne'e kontinua la'o. Ne'ebé kuandu sira book runway ne'e servisu kalan de'it, hahú 6 horas loraik to'o 6 horas dadeer. Kecuali iha aviaun ruma emerjénsia, derrepente tun, entaun sira tenke para servisu. Mas buat ne'e ne'e uluk tender iha governasaun anteriór ne'e, kritériu ida-ne'e maka ne'e kompañia ida be atu manán ne'e tenke esperiénsia pernah halo kampu aviasaun ka aeroportu ida ne'ebé maka konstrusaun la'o hela, maibé movimentasaun mós la'o hela. Pode ser Waskita ida-ne'e maka ita-nia governu anteriór fó ba be Waskita ne'e. Kona-ba komunidade ne'ebé maka afeta ba konstrusaun aeroportu ne'e, governante ne'e hateten komunidade balun simu ona indemnizasaun no balun seidauk tanba problema estatutu rai. Uma-kain kala 91 hanesan ne'e, rai ne'e la'ós pertense ba populasaun, rai ne'e Estadu nia rai. Osan ne'ebé ita aloka atu ganti rugi ne'e ne'e, se rai ne'e Estadu nian, ita selu de'it sira-nia uma, sira-nia ai-horis ruma, buat ruma ne'ebé sira kuda iha rai leten ita selu. Tanba ne'e maka entre uma-kain 50 ne'ebé maka tama ba disputa, uma-kain 40 resin simu ona, sira hatete katak loos, rai la'ós ami-nian. Entaun sira simu de'it kompensasaun ba sira-nia uma ho ai-horis. Uma-kain besik 51 maka hatete katak lae, rai ne'e ami-nian. Agora, se sira dehan rai ne'e sira-nian, prosesu ne'e sira tenke lori ba oin ka? Tanba desizaun tribunál sai tiha ona. Se atu dehan hanesan timoroan, ha'u ko'alia agora liafuan ida tuirmai ne'e, la'ós hanesan ministru, hanesan timoroan. Atu fó sala karik, ha'u fó sala ba Komisaun Terras. Bainhira desizaun tribunál ne'e sai, anula Komisaun Terras nia be desizaun ne'e. Loloos Komisaun Terras ne'e fila ba komunidade, hatete katak desizaun tribunál sai, imi lakon, ami-nia desizaun ne'e anula. Para populasaun bele buka dalan, atu buka justisa. Be sira nonook tiha de'it. Baibain dehan rekursu ne'e dehan loron 14 ka 30 ida hanesan ne'e. Be agora tinan ida tiha ona kazu ne'e la lori ba oin ne'e, sé mak lori kazu ne'e ba oin? Projetu konstrusaun aeroportu Comoro hala'o husi empreza tolu, empreza ida husi Indonézia, Waskita Karya, mak sei halo konstrusaun ba pista no tore de kontrolu. Empreza ida seluk husi Japaun mak sei halo konstrusaun ba terminál no empreza seluk fali husi Austrália mak sei halo konstrusaun ba estrada asesu ba aeroportu. Agostinho da Costa, GMN.